más conocido como el judo de la rocola. Y a mí siempre me gusta lo que es el pasillo, la rocola, los bases. Bueno, mi trabajo yo me desempeño en lo que es como cerajero, lo que es locución de radio, lo que es fotógrafo, lo que es mantenimiento de computadoras. Es mi trabajo que de domingo a domingo. Al final de las cuentas ya eso ya, yo no podía decir nada por el motivo que ellos tendrían la palabra de elegir como ganador o puedo quedar como perdedor. ¿Será que va cerrado? Va cerrado. Podría ser cerrado. Sigo siempre cerrado. ¿De dónde lo sacan? Este es un formalito, perfecto. Bienvenido a Coquimbo. Vamos de moda. Vamos a hacer la ¿Cómo estás? Buenas noches. Todo bien, todo chévere, todo 100% para poder expresar mi talento. ¿Cuál es su nombre? Wilson